Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Maryjo, która z miłością słuchasz modlitwy człowieczej, pokornie Ciebie prosimy, przybądź i z nami pozostań. O przybądź, kiedy doczesność szczęścia pozorem przywabia, by duch nie zboczył ze ścieżki, która prowadzi do nieba. O Maryjo Najświętsza, Tyś dała Bożemu Synowi człowieka naturę, przez Ciebie Bóg stał się widzialnym na ziemi. Ty nam go pokazałaś, nie przestawaj ukazywać nam Jego miłosierdzia, ilekroć przez grzechy swoje utracimy Jego przyjaźń. W chwili naszego zejścia z tego świata bądź nam pocieszeniem. Bądź przy nas ze swoim Synem, byśmy mogli zwyciężyć nieprzyjaciela naszej duszy i cieszyć się z Tobą wiecznością w Bogu. Zdrowaś Maryjo, Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi. Tyś ucieczką naszą nieustającą, wspomożeniem w dolegliwościach i utrapieniach naszych. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się Twoim zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi, zawsze Dziewicy, uwolnij nas od doczesnych utrapień i oddasz wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego. Pomoc boska niech będzie zawsze z nami. Amen. Święta Maryjo, ratuj nędznych, wspomagaj słabych, pocieszaj strapionych, módl się za ludem, przyczyniaj się za duchowieństwem, staraj się za osobami życia konsekrowanego, módl się za nami. Niech wszyscy, którzy pod Twoją opiekę pobożnie i z ufnością się uciekają, doznają Twojego wsparcia. Strona 211. Modlitwa do Matki Bożej, uzdrowienie chorych. O Najczystsza Dziewico, uzdrowienie chorych. Prawdziwa Matko nasza i ucieczko grzeszników. Oto ja nędzny grzesznik staję u stóp Twego ołtarza, o nieśmielony i upokorzony z powodu ciężkich grzechów moich, które oddaliły mnie od Ciebie, Boga i Ciebie, Matko moja. O pośredniczko i opiekunko, zwróć swoje oczy litościwe na mnie, zobacz mój żal i wyjednaj łaskę przebaczenia. Twoim jestem, o Matko, uzdrowienie chorych, błagam więc o litość i miłosierdzie. Tyś je okazywała swoim czcicielom, nie opuszczaj im mnie niegodnego. Niech krew Twojego Syna przelana na krzyżu będzie dla mnie zbawieniem. Stałaś pod krzyżem, gdy Syn Twój wśród największych boleści umierał. Spraw więc, abym i ja przeciwności tego świata cierpliwie znosił i dźwigał krzyż swój, naśladując Ciebie we wszystkim. Jak nigdy dotąd dzisiaj potrzebuję Twojej opieki, abym nie upadł i nie uległ zniechęceniu. Pośpiesz mi z pomocą. Matko Odkupiciela, uciekają się do Ciebie wszystkie narody. Wejdź na niedolę cierpiącej ludzkości, aby rychło powróciła do pokuty i do Boga, aby ponownie zakwitła gorąca wiara w całym świecie, a pokój, zgoda i jedność niech się stanie udziałem wszystkich mieszkańców ziemi. Tylekroć okazywałaś nam swoją łaskę, okaż ją i teraz, bo bardzo potrzebujemy Twojej pomocy i na nią liczymy. Ucz nas, o Matko, odczytywać wolę Najwyższego, ucz nas widzieć w Bogu najlepszego Ojca, także wtedy, gdy cierpimy. Wypraszaj wszystkim chorym, cierpiącym fizycznie i duchowo, potrzebne łaski, aby mogli pojąć wartość ludzkiego cierpienia
i wytrwać w ofiarnej miłości, zjednoczeniu ze Zbawicielem i Tobą, Matko. Uzdrowienie chorych, pociesz nas i daj nam łaskę wytrwania w dobrym, abyśmy wraz z Tobą już tu na ziemi, a potem w niebie mogli cieszyć się w Bogu wieczną radością. Amen. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo, Matko Boża z Lud, Matko pod krzyżem stojąca, Matko miłosierna, niebieska lekarko dusz naszych, uzdrowienie chorych, orędowniczko nasza u Syna, Pani łagodna i bardzo łaskawa, nadziejo chorych i strapionych, męstwo cierpiących i prześladowanych, pocieszycielko zasmuconych, oparcie niewinnych i pokrzywdzonych, ostojo cichych i pokornych, opiekunko rodzin dotkniętych cierpieniem, zwiastunko Bożego pokoju, wspomożycielko uciekających się do Ciebie, wzorze cierpliwości, ratunku ginących grzeszników, abyśmy wiernie Synowi Twemu służyli, przyczyń się za nami, abyśmy we wszystkim pełnili Jego świętą wolę, abyśmy grzechami ciężkimi Go nie zasmucali, abyśmy cierpienia nasze przyjmowali z pokorą, abyśmy w rozpacz nie popadali, abyśmy chorym z miłością służyli, abyśmy w chorobie ducha nie tracili, abyśmy od niebezpiecznej z duszy i ciała zostali zachowani. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, módl się za nami, święta Boża Rodzicielko. Módlmy się. Boże, Ty okazujesz nam nieskończone miłosierdzie przez znaki i cuda dokonane za wstawiennictwem naszej Matki, niebieskiej lekarki. Pokornie Cię prosimy, abyśmy za jej przyczyną cieszyli się łaską zdrowia duszy i ciała oraz osiągnęli chwałę przygotowaną dla Twoich dzieci w Królestwie Niebieskim przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pod Twoją obronę.